mit der Adventures widder Satz zu Timberborn. So, jetzt muss ich erst mal schauen, wo mir jetzt das letzte Mal so rumbastelt haben. Aber ich weiß eins, mir wollten uns auf den Weg machen zu der Golem-Fabrik und so. Weil mir haben jetzt alle Essenssachen. Jetzt so schön draußen. Sie müssen bloß noch perfekt aufgebaut werden und sie haben schon wieder alle kein Wasser net. Wieso haben die kein Wasser net? Bienenstich. Kann ich das währenddessen brennen? Ah, das macht dann doch schon wieder Minus, gell? Wenn's zwei haben, macht's Minus, aber das macht überhaupt keinen Sinn, so. Aber gut. Frage ist, ob Bienenstich eine Verletzung? Das ist halt die andere Frage, gell? Das ist eine Verletzung. Die haben da, ich merk grad, die haben 33. What? Wie kann der 33 haben? Ja, Schlafwasserschutz. Was ist Fell? Karotten. Sonnenblumenkerne, Currykartoffeln, Brote. 2, 4, 6, 8, 10, 13, 15. 15, 20, 21, 22. So, das kann jetzt wirklich 100 Prozent Arbeitsgeschwindigkeit. Lol. Das ist ja crazy. What the hell? Deswegen haben die so gut dabei. Weil die jetzt auf einmal voll das Ding haben. Aber hey, nemm ich gern so. Weiß zwar nicht, was bei euch da schon wieder das Problem ist. Ah, genau, da haben wir ein Wasserproblem gehabt da unten. Da haben wir ja umgestiegen auf, sie machen ja noch Wasser selber. Aber ich weiß grad gar nicht, wir haben da 100 Leit oder was? 100 Leit haben wir da. Da würd ich fast sagen, wir nehmen da sogar noch mehr her. Weil ganz ehrlich, Wasser kann man nie genug haben. Lieber haben wir das so viel. Als wie dass wir dann auf einmal nix haben. Ah, ich brauch echt bald eine andere Tastatur. Ganz ehrlich, kauft euch kein G910 von Logitech. So gern ich Logitech hab, so als Marken. Aber diese Tastatur ist an sich gut, aber ich weiß nicht, wie ich das schaff. Oder geschafft hab, ich hab einfach scheiß Chargen erwischt. Aber meine Tasten, da brechen unten die kleinen Dinger ab. Und wenn's dann mal so ein bissel fester oder so, so ein bissel klebrige Hände hast oder so, weil's irgendwie grad schon ein bissel, also ich hab meistens sehr trockene Hände, aber wenn's ein bissel feuchtere Hände hast, so, oder cremige Hände, wenn's irgendwie die Hände eingecremt hast oder so, dann bleibt da die Tastenbick und auf einmal hast du die Tasten in der Hand und dann ist es schräg dort und dann funktioniert's auf einmal nimmer. Und meine Tastatur ist jetzt schon so quer durchs Feld einmal durchtauscht, dass ich einfach wieder feste Tasten hab. Und wenigstens WASD und so. Könnt ihr euch vorstellen, wie unpraktisch das ist. So, also, das haben wir. Das heißt, wir wollten mal dann sagen, dass wir das wegkriegen. Genau. Dann sagen wir so, wir haben jetzt halt alle Essenssachen. Das läuft jetzt halt, da brauchen wir uns jetzt nicht mehr rumkacken da. Wie schaut's mit denen Dinger da aus? Das sind Seerosen, gell? Gelbe Teichrosen. Und dann gibt's gegrollte Teichrosen. Ja, da kann man eventuell noch einen herbauen. Rockhorn, Rockhorn. Ah, stimmt. Die zwei machen das, die zwei machen das. Aber da kann man leicht noch einen herbauen. Dass ma da dann einfach sagt, jo. Na, eigentlich is das da der Ding gewesen, gell? Dass ich da eigentlich sag, ma baut da einfach weiter an, ne? Das war eigentlich ja der Sinn davon. Dann braucht ma Nahrung, aquatisches Bauernhaus. Aha. Der Tag, wo du einfach auf einmal eine ganz juckernde Nasen hast. Ich seh grad, mir kann ma da jetzt einfach mal so was bauen. Dann kann ma da zum Beispiel so, ja, da tun ma Treppen her. Dann haben ma da das. Und dann hat ma da wieder das. So, so. So. Und wieder so. Dann kann ma das da weg tun. Ma kann dann da nur eins herbauen, wenn's is. Kann den Weg auch schon mal placen und so. Einen Weg können ma da auch placen, seh ich grad. Das hätt ma eigentlich da auch so machen sollen, das is mir grad aufgefallen. Okay. Ja, ma kann immer irgendwo mal ein bissel noch verbessern, ne? Is jetzt nicht so, als tät ma das nicht können. Fällt mir grad ein, das kann ich einfach da auch bauen, gell? Is mir letztens mal so aufgefallen, dass ma einfach so Sachen bauen können unter Wasser und so. Wieso haben wir schon wieder bloß so 50 Holz? Ganz ehrlich. Wo is da schon wieder das Problem? Fehlen da Leit? Ja. Ah, wir müssten jetzt echt Holz noch verbessern. Also wirklich. Mich eigentlich schon die ganze Zeit Golems, aber jetzt fällt mir wieder ein, was wir wollten. Wir wollten mal Eisen. Wir brauchen mal Eisenplace. Ein Place für Eisen braucht ma. Müssen ma schauen, wo können ma. Ja, da unten kann, oh, da unten, stimmt. Wir haben ja da jetzt halt diesen Platz, den wo ma nicht mehr so brauchen. Dann kann ma da so quer durchs Veedel um eine Ding bauen. Wart mal kurz. Mal kurz mehr Energie, Wasserrad. So, so, so. Ja, genau. So, dann kommt da einmal ein Weg durch. Aber da kommt schon mal ein Deich her. Punkt 1, wir können das einfach schon mal weiterlaufen lassen. So, dann verbessert ma das schon mal da. Gebäude. Gebäudeabreiß. Und das auch nochmal weg. Deich. So, vier. Also. Wenn ich's richtig seh, kann ich das da abbauen. Ich kann so machen, gell? So, so, so. Seh ich richtig, oder? Macht natürlich ein Dreier-Deich her. Dann gehen wir zu den Wasserrädern. Dann hammer schun mal des. Dann gheert awwer do safe aa noch a Deicher. Do. Des is einigermaßen, des kann ma sogar bauen, seh ich grad. Dass des einigermaßen funktioniert. So, dann braucht ma do dazwischen natürlich immer emol des. Un do is dann de Anschluss. So, dann macht jetzt jetzt dann 90 Kubikmeter pro Sekunde. Also es macht mindestens 90. Also hammer schun mal bei 9, 18, 24. 24. Was braucht a Metallding? A Metallding braucht 200. Okay. Ah, ich seh grad. Des macht in 1,8 Stund. Deswegen Mine, weil ma kriegt dann Altmetall un aus dem Altmetall kann ma dann des mache. Ah, okay. Genau. Un des macht dann wiederum aus dem, was do rauskommt, Eisendinger. Dann kann ma die Eisendinger wieder für sowas benutzen. Oder des. Oder des. Oder des. Un zeigt halt dann aa immer so, jetzt kann ich's gar net, jetzt möcht ich schun wieder uff em Bildschirm mit sagen. Un zeigt dann so an, ma braucht zum Beispiel für den Kopf, braucht ma ein Brett, drei Dinger un ein Ding. Zum Beispiel kann ma en Arm, kennt ma sogar schun bauen, wenn ma Räder un Planken schun bauen kennen, awwer mir kennen die Fabrik gar net mache. Awwer ich seh schun, dass mir mindestens drei Fabriken brauche werden. Ich überleg grad, ob ich des net vielleicht doch do her bau. Weil do hat ma die, obwohl, ja. Is eigentlich wurscht, glaub ich. Des is, glaub ich, wurscht. Uff alle Fälle, dann müsse ma do mal, ich weiß net, soll ma do vielleicht noch en Damm hermache? Dass ma von Haus aus sagt, jo, do. Dann geht ma do nochmal mit em Deich her. Un dann kann ma erstens drüber gehe, zweitens lauft es dann nur do un aa net do, sondern nur do. Nee, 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 nee. Un dann kann ma noch sagen, ma dut do noch Schleusen her. Dass sie natürlich nur dann deren, wenn ma des aa möcht. Obwohl, also ich weiß gar net, ob's jetzt dann Sinn macht, dass ma des aa macht. Macht des, glaub ich, koan Sinn. Dann tät ich do eher, oh ja, dann tät ich des sogar noch weg. Dann tät ich do einmal en Damm mache. Damm. Un a Plattform. Dann lauft des do voll durch. Awwer do lauft's nur so durch. Dann hat ma dieses Problem schun mal nimmer. Do tät ich uff alle Fälle nur en Deich herbauen. De Deich. So. Un genau, do hinten kenne ma die Ressourcen abreißen, fallt ma grad uff. Die sollten do ja hiekomme, ne? Ja. Boah, des schaut schun, ich find, des schaut schun wieder crazy nach Fabrik aus, awwer muss sei. Ma kann natürlich aa wieder so bauen wie do, awwer ich möcht einfach aa mal bissel was Neies wieder ausprobieren. Des möcht ich einfach wieder ausprobieren, weil sonst macht's mir ja koan Spaß mehr. Awwer was mir grad auffallt, wenn mir bloß 24 haben, was is denn dann bitte do bei unsere Dinger los? Wo is denn des Holzlager? Oder haben ma wieder fast koa Holz mehr? Vor allem, wo geht unser ganz Holz eigentlich grad hie? doch letztes Mal noch so viel Holz gehat. Ganz ehrlich, was passiert da grad? Ja, wenn das steht, kann ma eventuell sogar sagen, dass ma die da komplett aufmacht, dass das alles da eini geht. Ich kann dir einfach auch so sagen. Nee. One auf Ding. Wenn ich das mach, dann kommt ja schon mal ultra viel mehr Wasser. Aber es geht halt nicht der Pegel sofort runter. Verstehst? Das ist halt auch so was. Hallo? Genau. So, dann können wir nämlich mal da um. Dann könnt ihr da mal. Das markieren. Da tät ich gern das da alles markieren. Weil ich das alles nochmal brauch, was da ist. Das sind ja alles Sammelsachen da, oder? Das gehört dann auch alles abgebaut. Aber wo ist denn eigentlich da unser Holzlager? War das nicht da irgendwo? Da ist. Okay. Ich weiß echt nicht, wo ist unser ganzes Holz gegangen? Alles da einer? Kann das sein? Haben wir das alles da umgeliefert? Jetzt ist es nach Halligalli gegangen. Deswegen wahrscheinlich, gell? Wie schaut's eigentlich da aus mit dem Ding? 120, lol. Dachterrasse. Oh, jetzt kommt wieder richtig schöne Dürre, kommt da. Das find ich aber nett für euch. Wie schaut's da aus? 1,7 Kubikmeter pro Sekunde. Da weißt du, was los ist. Da weißt du, was los ist bei uns. So. Die können alle nicht bauen, weil wir auf einmal kein Holz mehr haben. Bin ich schon fast kurz davor, dass ich sag, baut's da mal ein paar ab. Viere. Ich weiß jetzt auch nicht so recht. Eigentlich können sie mit dem Metallverarbeitung weiterbauen dort. Da können wir 5 Distrikt bauen. Ich glaub, dass wir uns jetzt erstmal wieder auf Holz konzentrieren müssen. Ich überleg ja grad. Wie schaut's eigentlich aus mit Entfernung da? Man kann, glaub ich, da, wenn wir, aha, wir haben ja kein Wasser da. Das war ja das Problem, wir brauchen erst Wasser. Das Wasser ist das Problem. Nix anderes. Oh, da ist jetzt erst der eine gewachsen. Also 20 ist halt schon wirklich wenig. Das ist halt das Hauptproblem da. Schaut's da aus, haben wir da inzwischen Wasser? 130. Ist schon wieder saublöd einfach. Müssen mer noch e bissel pausieren, e paar Sachen. Gehn mer mol e bissel owwe in die Ebenen. Des gheert noch pausiert, des gheert pausiert, des gheert pausiert. Also des, des, des. Wo is dann des jetzt widder? Do. Des soll do Insta noch zugewiesen sei. 150 Leit. Mich wundert's net, dass mer nix mehr haben. Immer so viel Sachen einfach aa halt. Bitte widder alles sozusagen, danke. Wenn's alles sein, gell? Was halt so do is. Des is gar net so viel, wie mer eigentlich denken dät, gell? Un do waren nur gegrillte Kastanien drin. Jetzt geht ja wahrscheinlich langsam des Holz aus. Okay, des is e Ausnahme do mol. Aber wenn die des grad erst so drauf gewart haben. Aber ich sag mol ganz ehrlich, Jetzt do her bauen sollen. Unangenehm. Unangenehm. Okay, bauen mer diese Bäume ab. Die sin mol vier. Ich weiß net, vielleicht tun mer des do nochmol weg. Keine Ahnung. Hätt ich des einfach anders bauen sollen oder so? Ich weiß es nicht. Jetzt sin mer mol so. Stoß jetzt mol außer. Dass es einfach mol wachsen gelassen wird. Do draußen gheert sowieso mol e bissel ab do. Do, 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 do. Ja. So. Lasst mer jetzt einfach mol e paar so Reihen mol wachsen, bis einfach zu viel wird, aber die Erd tut jetzt eh schon mol e bissel. Dann kenne mer schon mol sagen, jo, mir brauchen, er braucht sowieso grad kee Holz net. Also wird Holzlieferung von Distrikt 1 mol glei dezimiert do. So, dann sag ich mol do, bitte Holzscheite raufbringen. Danke eich. So, un jetzt haben mer dann en halben Tag, dass mer des machen. En halben Tag haben mer noch. Ach, jetzt fällt mir grad ein, des muss ich aa noch. Des is aa so was, was ich net versteh. Des is halt aa letztens einfach perfekt gewesen von der Zeit her. Un jetzt auf einmal muss ich eigentlich alles do widder. Versteh ich net, ich weiß grad gar net, wo des alles hiegekommen is. Do, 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 do. So. Dann gehn mer da weiter. Pause, Pause, Pause. Cool. Das is eigentlich schon so zwo. Das is dann. Okay. Okay. Okidoki. Dann hammer das, dann hammer das. Dann müssten mer jetzt schauen, dass mer da. Da rennen mer jetzt mal auf eins. Genau, die synchronized, ne? Oh. Nice, auf zwo. Da gehn mer net auf. Aber da. Die. Da noch drei, gell? Ja. Kurz schauen. Okay. Das is halt aa wichtig. Wenn das mal nimmer lauft, dann hast du halt a Problem, ne? Das is halt das. Das is genau wie da. Wenn das Wasser dann aus is, dann schauen sie aa blöd im Wasser. Okay. Mich wundert's einfach, weil die halt alle so, eigentlich immer so, da is angefangen, dann is immer mehr so abgebaut und auf einmal is es so durcheinander. Das versteh ich einfach net. 61. Das is, glaub ich, aber aa, weil das Wasser drüber war. Und das Wasser, das treibt einfach immer, was möcht. Da will ich noch a bissel. Ja, a bissel. Ich denk mir so, was, das Wasser, das Holz da um, der Drang. Und see drangt's dann natürlich in alle anderen Distrikte weiter. Genau wie see. Wo ich ehrlich gesagt net weiß. Was die mit dem Holz tun, wenn ich alle Sachen pausiert hab. Ach, da hauen sie's eini. Ach so. Ja, dann, da wundert mich ja gar nix mehr. Okay. Also mit dem Sirup. Oh. Ja, das is ja so a Grund so. Bissel, weil die noch net gewachsen sind. Okay. Nemm ich schon zurück. Die brauchen halt aa 30 Tag oder so. Ja, en ganzen Monat brauchen die. Dürre hat schon angefangen. Oh mein Gott, wie clean muss man bitte, wie clean muss man bitte das Wasser ausschalten? Sagt's mir des mal. Wie clean muss ma des ausschalten? So, jetzt hemmer 0,5 ablassen. Beziehungsweise so viel, wie's halt sein muss jetzt erstmal. Wieso is denn da ka Wasser mehr? Hä? Willst mich verarschen, Alter? Des glaubst du selber net, Alter. Is schon ewig lang verdorrt, unser ganzer Weizen und so. Gut, dass mir beim Weizen e bissel Puffer haben. Alter. Weizen 500. Was hat des? Kartoffeln. Kartoffeln 1200. Ach Gott, Alter. Was? Oh, 24 haben wir als Durchschnittswert erreicht. Das ist, glaub ich, weil der Tempel da unten fertig ist, oder? Ja, nicht mal. Oh, crazy. Crazy, crazy. Amazing. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Like da und dann sehen wir mal, ob wir das da wieder irgendwie hinkriegen, was auch immer da los war. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.